Fáilte romhaibh ar ais, welcome back, Foghlaimímis Gaeilge, let's learn Irish. A1 Topaic 2, Rannóg 4, Cá bhfuil sé sin? Labhairt. Level A1 Topic 2, Section 4, Where is that? Speaking. Rannóg 4, Section 4, Cá bhfuil sé sin? Where is that? Le múineadh, ceist a chur ar dhuine cá bhfuil an áit agus an cheist sin a fhreagairt. Asking somebody where somewhere is and answering that question. Cá bhfuil sé sin? Where is that? Cá bhfuil sé sin? Repeat after me. Cá bhfuil sé sin? Cá bhfuil sé sin? Cá bhfuil sé sin? In aice le, beside. In aice le. In aice le. In aice le. Gar do, near. Gar do. Gar do. Gar do. Cúpla míle ó. Cúpla míle ó, a couple of miles from. Cúpla míle ó. And note that do and ó both add the séimhiú to the consonant following them. And we'll come back to that later on, but just make a note of it. So we have in aice le, beside, gar do, near, and cúpla míle ó, a couple of miles from. Cá bhfuil sé sin? Táim i mo chónaí i gCaladh an Trio. Táim i mo chónaí i gCaladh an Trio. I am living in Castle Troy. Repeat after me. Táim i mo chónaí i gCaladh an Trio. Táim i mo chónaí i gCaladh an Trio. Cá bhfuil sé sin? Tá sé in aice le Móin na Lín. Tá sé in aice le Móin na Lín. It is beside Monaleen. Tá sé in aice le Móin na Lín. Repeat after me. Tá sé in aice le Móin na Lín. Tá sé in aice le Móin na Lín. In aice le, beside. Gar do, Réabóg. Gar do Réabóg, near Réabóg. Gar do Réabóg. Cúpla míle ó Chathair Luimnigh. Cúpla míle ó Chathair Luimnigh, a couple of miles from Limerick City. So cá bhfuil sé sin? Where is that? Táim i mo chónaí i gCaladh an Trio. Cá bhfuil sé sin? Tá sé in aice le Móin na Lín, gar do Réabóg, cúpla míle ó Chathair Luimnigh. It is beside Monaleen, near Raybog, a couple of miles from Limerick City. Cá bhfuil sé sin? Where is that? Sainchomharthaí tíre. Sainchomharthaí tíre, landmarks. So we're going to be covering some of the landmarks near Limerick City in this next activity. Cá bhfuil sé sin? Táim i mo chónaí sa Ráithín. Cá bhfuil sé sin? I'm living in Raheen. Where is that? Tá sé in aice leis an Ospidéal Réigiúnda, gar don Crescent agus cúpla míle ó Chathair Luimnigh. So it's beside the regional hospital near Crescent, a couple of miles from Limerick City. I'll read it one more time and then I'll have you read it after me. Tá sé in aice leis an Ospidéal Réigiúnda, gar don Crescent agus cúpla míle ó Chathair Luimnigh. Your turn. Táim i mo chónaí in Áth na Caite. Cá bhfuil sé sin? Táim i mo chónaí in Áth na Caite. Cá bhfuil sé sin? I'm living in Annacotty. Where is that? Tá sé in aice le Móin na Lín, Gar do Chaladh an Trio agus cúpla míle ó Ollscoil Luimnigh. It's beside Monaleen, near Castletroy, a couple miles from Limerick University. I'll read it one more time and then you can read it after me. Tá sé in aice le Móin na Lín, gar do Chaladh an Trio agus cúpla míle ó Ollscoil Luimnigh. Your turn. Beidh an bileog Cá bhfuil sé sin uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout Cá bhfuil sé sin for this activity. Cá bhfuil sé sin? Tá ceithre shliocht anseo thíos, gach ceann le barr 9. There are four excerpts below, each with a gap or blank space. Éist leis an mír agus líon isteach na bearnaí. Listen to the sound clip and fill in the blanks. Éist leis an mír arís le cinntiú go bhfuil na freagraí cearta agat. Listen to the sound file again to make sure you have the correct answers. Ansin, léigh an sliocht amach os ard cúpla uair. Then, stop the recording and read it out loud a couple of times. Cá bhfuil sé sin? Parkway. Tá an Parkway in aice le Réabóg gar d'Ollscoil Luimnigh agus cúpla míle ó Mhóin an Lín. Tá an Parkway in aice le Réabóg gar d'Ollscoil Luimnigh agus cúpla míle ó Mhóin an Lín. Caisleán Rí Eoin. Tá Caisleán Rí Eoin cúpla míle ó Chathair Dháibhín in aice le hOileán an Rí agus gar do Pháirc Thuamhumhan. Tá Caisleán Rí Eoin cúpla míle ó Chathair Dháibhín in aice le hOileán an Rí agus gar do Pháirc Thuamhumhan. An tOspidéal Réigiúnda. Tá an t-ospidéal in aice leis an Ráithín gar don Crescent agus cúpla míle ó Chathair Luimnigh. Tá an t-ospidéal in aice leis an Ráithín gar don Crescent agus cúpla míle ó Chathair Luimnigh. Ollscoil Luimnigh. Tá an ollscoil in aice le Milford, cúpla míle ó Chathair Luimnigh agus gar don Castletroy Hotel. Tá an t-ollscoil in aice le Milford, cúpla míle ó Chathair Luimnigh agus gar don Castletroy Hotel. Cá bhfuil sé sin? Freagraí. The answers. Parkway. Tá an Parkway in aice le Réabóg, gar d'Ollscoil Luimnigh agus cúpla míle ó Mhóin an Lín. Parkway is beside Réabóg, near Limerick University, a couple of miles from Monaleen. Caisleán Rí Eoin, King John's Castle. Tá Caisleán Rí Eoin cúpla míle ó Chathair Dháibhín in aice le hOileán an Rí agus gar do Pháirc Thuamhumhan. St John's Castle, John's Castle is a couple of miles from Caherdaveen, beside King's Castle and near Thomond Park. And here we have the English names for the places mentioned in this activity. Monaleen, Parkway, Shopping Centre, Raybogue, King's Island, King John's Castle, Thomond Park, Caherdavin. And they are all located in and around Limerick, marked in red on the map of Ireland. And here we have a closer up section of Limnach, and over here we have Caherdavin, Thomond Park, King John's Castle, King's Island, Parkway Shopping Centre, Raybogue, and out here Monaleen. Cá bhfuil sé sin? Freagraí. An tOspidéal Réigiúnda. Tá an t-ospidéal in aice leis an Ráithín, gar don Crescent agus cúpla míle ó Chathair Luimnigh. The hospital is beside Raheen, near the Crescent and a couple of miles from Limerick City. Ollscoil Luimnigh, Limerick University. Tá an ollscoil in aice le Milford, cúpla míle ó chathair Luimnigh agus gar don Castletroy Hotel. The university is beside Milford, a couple of miles from Limerick City and near Castle Troy Hotel. And the next section we had Raheen, University Hospital Limerick, Crescent Shopping Centre, Milford Road, Castle Troy and the University of Limerick. And starting down here in the corner we have Raheen and then the Regional Hospital, then Crescent Shopping Centre, and we follow the road along through, will take us up to Milford Road, and we have the University of Limerick up here in the corner, and then Castle Troy. And this whole blue, or sorry, grey area here is Limerick City. Freagair an dá cheist seo. Answer these two questions. Cá bhfuil tú i do chónaí? Cá bhfuil sé sin? So where do you live and where is that? And give me three sentences using in aice le, gar do, and cúpla míle ó. Faoin tuath agus cois farraige. In the countryside and beside the sea. So here we have a house, faoin tuath, in the countryside. Faoin tuath. So repeat after me. Faoin tuath. Faoin tuath. Faoin tuath. Tá an teach sin faoin tuath. That house is in the countryside. Anois, now, cois farraige. Cois farraige. Beside the sea. Cois farraige. Repeat after me. Cois farraige. Cois farraige. Cois farraige. Cá bhfuil an teach? Where is the house? So I'll pop up a picture and I want you to answer it with the correct sentence. Tá sé faoin tuath or tá sé cois farraige. Cá bhfuil an teach? Tá sé faoin tuath. Cá bhfuil an teach? Tá sé cois farraige. Cá bhfuil an teach? Tá sé faoin tuath. Cá bhfuil an teach? Tá sé cois farraige. And actually the last one I should have said, cá bhfuil na tithe? Where are the houses? Tá siad cois farraige. They are beside the sea. Dul siar review. So we'll have a conversation that reviews all of the things that we've covered so far. I'll read through it and have you repeat after me, and then I will have you stop the recording and read through the entire conversation out loud by yourself. Cad as duit, a Sheáin? Is Sasanach mé. Is as Londain mé. Agus tusa? Is Iodálach mé, ach táim i mo chónaí i Luimneach anois. Cá bhfuil tú i do chónaí? Táim i mo chónaí sa Réabóg. An bhfuil sé faoin tuath? Níl. Cá bhfuil sé? Tá sé in aice leis an Parkway, gar do Chaladh an Triail agus cúpla míle ó chathair Luimnigh. Tá go maith. And that wraps up Rannóg 4, Cá bhfuil sé? And that wraps up Section 4, Cá bhfuil sé sin? Ceist a chur ar dhuine cá bhfuil áit agus an cheist sin a fhreagairt, asking somebody where a place is and answering that question. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available. Along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacintha.com, links in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their permission to use the learning resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.